Dzień dobry. Czy zastanawiają się Państwo czasem, co by było, gdyby nam się udało wygrać w totka? Nie zastanawiałam się nigdy nad tym. Nie wierzę w takie coś, że można wygrać. Co by Pani zrobiła, gdyby Pani wygrała w totolotka? Na co by Pani by przeznaczyła te pieniążki? No i kupiłabym sobie mieszkanie, a zresztą to nie wiem, pewnie na niego wszystko. No proszę, pokażemy małego, tak? Oddałbym długi. Czyli na pierwszym miejscu długi. No, A potem? a potem się zabawił. Pojechałbym na wakacje. Normalnie na Himalaję albo na Kubę. No proszę, i co jeszcze? Bym skupił samochód. Otworzył burdel. Pan grał w tym, zaraz co to było? Ja nie mam szczęścia, nie wiem co bym zrobił. To by było, bo ja wiem, to nie mam pojęcia w ogóle. Ja bym wybrał, to może bym się zastanowił dopiero na coś. Proszę cię, Mirek, nie rób mi tego. Pytanie mamy takie, bardzo proste i banalne. Oj, potrzeb mamy dużo. Mamy liczną rodzinę. Co by Pani zrobiła, gdyby Pani wygrała teraz w totolotka najwyższą pulę? Co bym zrobiła? Nie wiem, co bym zrobiła. Zainwestowałabym w te pieniądze. Gdzie? Nie wiem, w coś, co byłoby opłacalne. W coś, co przyniosłoby mi zyski i mogłabym z tego już przez dłuższy okres czasu korzystać. A poza tym pojechałam sobie na wycieczkę dookoła świata. Odczułbym spokojnie. Na co by Pan przeznaczył te pieniążki? O, na remont i dobrze żyć. Na remont domu i dobrze żyć. A Pan co by zrobił? Nie mamy szczęścia wygrać, grom nie ma szczęścia Bądź w każdym razie zawału bych nie dostał, nie. Bo chyba serca nie masz. Co bym zrobiła? Kupiłabym sobie samochód. Nie, najpierw zrobiłabym prawo jazdy, kupiłam samochód, mieszkanie. Takie naprawdę rzeczy najbardziej mi potrzebne. Na pewno bym tego nie, no może bym trochę na ubrania rozwaliła. Na ubrania. Tak. Zawsze coś. Dokładnie. Coś też musiałabym z tego mieć, no. Oczywiście. Mam trójkę dzieci, no na pewno trzeba było na rodziny wkroczyć i mieszkanko jakoś zrobić. Czyli na pewno pieniążki by nie przypadły. Nie przypadły. A gra Pan? W totolotka? Tak. Nie. No to w czas najwyższy może spróbować chociaż raz. Pojechałam dookoła świata. W ile dni dookoła świata? 80. Jest nas ile? 42 miliony. I jeden tylko wygrywa, to policz pan po złotówce, no to jest. To ja nie trafię. Skąd taka pewność? Chce pan mi dać numery, czy co? Na miarę? Dam Panu numery. Piotrek, wyłącz kamerę, teraz Panu daję numery. Wysłałbym teściowej. O, czyli Pan bardzo uprzejmy. Dlaczego pan być nie uprzejmy? Dla teściowej mam tylko jedną urodzoną teściową w życiu, nie? No proszę bardzo, jak Pan ma fany... Jest naprawdę, ja bym też to samo zrobił. Bo już nie mam teściowy, to by mi dał, ale nie mam. Dawaj, Jan. A co Pan by sobie kupił? Albo Pani co by sobie kupiła? Ja pojechałam na wakacje. Na wakacje. Tak. A gdzie? A nie wiem, zależy... auto jeszcze by sobie kupiła, a na wakacje to tak gdzieś za granicę. Gdzie będzie na pewno słoneczko. Wie pan co, kupił ładne mieszkanie. To jest najważniejsze, to jest podstawa. Bo to się na tym nigdy nie traci, bo to jest jednak pieniądz. Dokładnie. Zainwestowany pieniądz. Pan Tak gra? jest. Pan gra? Nie gram. Dlaczego? Gra i wygrasz, bo jak nie grasz, to nie wygrasz. To święta racja, święta racja. Jeżeli pan 70 lat tak jak ja, to będzie pan musiał jeszcze pracować. Bo Pan nie gra w totolotka. Całe życie gram, kochany. Całe życie gram. Trzeba mieć szczęście do wygrania. dokładnie. Tak się nie ma. Tak. Nie ma się szczęścia w miłości, nie ma się szczęścia w totolotka. Dziadkowie z Wrocławia życzą. Grajcie w totolotka i wygracie na pewno. Macie szczęście, okazja. Jakąś część bym przeznaczył do małych dzieci. Bo lubię, no i... Potem na Zrybniku. Tak, nawet tak. Szczytny cel. No, nie mam dzieci, a lubię je, o. Nie mam pojęcia, co bym zrobiła. Chyba bym oszalała od razu, jakbym dostała naraz tyle pieniędzy, także nie byłoby to możliwe, żeby odpowiedzieć od razu. A gra Pani w totolotka? Nie, nie gram, nie wierzę w to, że wygram. No dobrze, bo gdyby Pani miała na przykład oszaleć po wygranej... No, dlatego wie pan, mam świadomość tego, że nie, to są bardzo duże pieniądze, także nie wiem, co można byłoby z tymi pieniędzmi zrobić. Można zwariować przy takich pieniądzach. Można, naprawdę. Ja myślę, że jak Pan Bóg chce kogoś ukarać, to daje mu tyle pieniędzy, żeby oszalał i nie wiedział, co miał robić. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko.
Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.